Tiap ada kelebihan pasti ada kekurangan. Mungkin laki si anu tu inya beduit, mungkin, tapi nang ininya lentok nah. Ada laki seorang duit kada tapi ada, tapi caget tarus. Ha? Itu. Itu barang manangnya napa? Amba nini baharga pada ngintu tahulah. Biar artinya sugih nang behimat-himat mun ngini kada cagat napa? Hai. Ayo am bibinian ulun batakon nah. Ada lalakian ngininya lentok tapi baduit. Lawan kada tapi baduit ngininya cagat tarus, hakon nang mana? Ha, hakon nang mana? Iyalah pilihan tu ada nang kananya. Nang kami kahandaki guru ai ngintunya cagat baduit banyak. Muha. Nyaman banar. Bapak. Handak kaduanya jar nyaman banar muha. Mun kahandak tu biniannya kada kisah, habisi laki tu mana bungas, mana alim, mana sugih, pangajungan, paanakan, pulang ya lah, banihnya subur maksudnya. Kahandak tu kaya itu pang pamahaman lawan bini, bahalat sahari nukarakan amas. Ya lah, kena satatangah bulan ganti mobil. Kahandak, kahandak mahayal itu sampai mati. Mana kawa hidup nang kaya itu, kada kawa, kada kawa. Pasti ada kelebihan, ada kekurangan. Pasti dah nang kaya itu, Bu ai. Ya Allah. Jadi hidup tu, Bu ai, bapikir-pikir ai sambil. Lapah kami lalakian ni, lapah sebenarnya. Kalau kami ni ditawari sebenarnya, hakun lebih menetap di dunia ini apa lebih memilih istirahat di liang lahat? Kalau melihat dunia seperti ini, kami lebih senang istirahat di liang lahat. Biarlah istri menjadi janda, tidak jadi masalah. Iyalah, daripada ja lakiannya mauk, bini dididik kada maasi, dipadahi manjawab, kena bila ada baapa-apa lawan laki, kada kisah ai mangancang. Kaitulah jadi bini. Jangan, Bu ai, ayo cetak diri pian jadi wanita salehah. Ada orang batakun, "Guru," jar, "apa ciri wanita salehah itu, Guru?" Ciri wanita salehah tu cuman satu, satu ja. Kalau satu ini kawa diaplikasikan pada diri wanita, pasti salehah. Apa itu? Sabar. Kalau binian tu kawa sabar, salehah pasti. Sabar manggawi taat, sabar malayani laki, sabar maharagu anak, sabar itu, sabar ini. Bila kawa sabar tu pasti salehah. Kaya apa ja lakinya, kada apa-apa, pian kaya itu inggih, ulun sabar aja. Kawa nang kaya itu salehah tu. Tapi tidak bagi wanita-wanita yang biasanya menjawab, "Mun talalu sabar guru ai jadi bibinian, bunguli lakian." Ujar. Kadada nang kaya itu, intinya sabar tu di pian. Kadada laki handak mambunguli bini tu, kadada. Kadada. Ada ai guru ai, jar. Nang ada tu sapalih. Kada kawa dipungkiri pang, dasar ada lakian nang mambungulani bini. Sertifikat bini lah digadaikan, apa-apa kah. Itu kan laki mambungulani bini. Nah, tapi kan kebanyakannya napa? Kadada nang mambungulani tu. Niat dasar handak mahimungi bini. Kaya itu makanya, Bu ai, pian harus sabar, Bu lah, Bu. Belajar sabar, Bu ai, sabar. Jah, ingin sini gin. Nang disampaiakan. Minta rela nah. Bahapal nih. Lagi, lagi, lagi. Aku lah, lapah awak. Handak asa kumpul, ulun handak asa kumpul. Nah, jah, ingin sini gin lah nang disampaiakan. Jadi kesimpulannya, di akhir zaman ini pintar-pintar kita mencari celah untuk baibadat. Itu tah, hadir majelis ilmu, bila asa pacang bamaksiat, bawa guring. Nah, kaya itu pang, bila laki mamadahi inggih pun aja, inggih pun aja binian ai. Lawan syuting lagi diingatakan nih, hidup tu jangan talalu di medsos badiam. Belajar pang di alam nyata hidup, jangan di alam gaib tarus badiam. Karena di alam gaib tu kada barataan baik. Lah, hati-hati bisa nyanyuk tu. Gara-gara medsos rumah tangga hampir pecah. Rumah tangga bercerai gara-gara medsos. Hati-hati tu. Dijaga bujur-bujur lah, dijaga bujur-bujur. Nama Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, serta para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, bil khusus yang kita muliakan sahibul majlis, Guru Mahmuddin, juga ada Guru Mubarak dan guru-guru yang lain, serta yang kita hormati tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat, yang mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah, dan mudahan kehadiran kita di siang hari ini jadi penyebab Allah hapuskan dosa-dosa kita dan menjadi wasilah Allah percepat kabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Hidup di dunia ini kita perlu pandai membaca situasi dan kondisi zaman. Yang mana saat ini kita hidup berbeda dengan zaman bahari. Mungkin zaman bahari itu orang-orang lebih banyak kesempatan berbuat baiknya dan lebih sedikit kesempatan berbuat jeleknya. Dan mungkin orang-orang bahari itu mereka lebih banyak berinteraksi dengan Al-Quran, lebih banyak berinteraksi dengan ulama-ulama. Setelah berpindah zaman ke zaman, zaman ke zaman, ternyata makin kita lihat manusia ini makin jauh dari yang dikehendaki oleh agama. Amunnya bahari itulah, saban magrib, kakanakan tu bila handak magrib turunan ka langgar, imbah itu mangajian, hibak rumah mangajian. Apalagi malam Jumat, itu rame kampung. Sebelah sini baca Kahfi, sebelah sana baca Ad-Dukhan, sebelah sana baca Yasin, Waqiah, Tabarak, dan lain-lain. Itu bahari. Setelah masuk listrik ke desa, terjadilah perubahan nang luar biasa. Imbah listrik masuk, ada TV masuk. Imbah TV, mulai TV kada bawarna, TV hitam putih, sampai TV bakalir. Ngerti lah TV bakalir? Kalir tu asalnya dari bahasa Inggris color. Cuma orang kampung kada bisa nyambat, lalu kalir. Asalnya color. Artinya TV pakai warna. Lalu orang kampung nyambat TV bakalir, TV bacolor. Kaya itu harusnya. Bujuran, takuni ja orang tuha kada percaya. Masuk TV bakalir, tambah rame, tambah mauk alam nih. Tapi di zaman TV itu anak-anak dan masyarakat ini masih kawa diarahkan. Nang paling parah itu ketika masuk zaman HP. Mulai HP simin bahari, nang tililit-tililit ntu. Sampai HP Nokia nang kada bawarna, 1011 kah, 1112 kah? 1110. Nah, imbah itu Nokianya bawarna. Tu rame dah, alam ni tambah rusak dah. Karena waktu zaman SMS-an bisa, itu pintu perselingkuhan terbuka lebar sudah. Buktinya ada lagu, "Bang, SMS siapa ini, Bang? Bang bilangnya pakai sayang-sayang." Itu di-SMS, kadada melihat orangnya. Lalu masuk HP Lain, lain. Lalu masuk bahari HP bakamera pulang. Tambah camuh. Napa tambah camuhnya? Kawa malihat video-video nang kada baik. Nah, macam-macam tuh. Bahari urang handak melihat video nang kada baik tuh, Menyiwa kaset CD-nya. Tu gin di malam pangantinan bahari, bila jam tangah malam ada nang baputar film Blue hudah. Bahari, eh kakanakan ja bajauhan ja, ini film urang tuha. Hakun haja jam 2-an nang riah, riah babunyi. Sabalum mangawahan tuh itu nang ditonton bahari ya, bahari. Nyanyuk tuh sudah ta. Masuk ke HP tambah nyanyuk. Tambah nyanyuk lagi, tambah wayah ini HP tambah canggih, tambah harat, saraba macam kawa. Bavideo call kawa, lakiannya di sini, biniannya di sana, kawa melihat. Tambah camuh lagi. Nah, maka dari itu, kita ini ma'asyiral hadirin hidup di zaman fitnah, zaman yang sangat besar. Fitnah zaman yang sangat besar. Sampai disebutkan fitnah zaman akhir itu, banyak orang-orang di zaman akhir yang dipentingkan hanya perut. Ahammuhum butunuhum. Yang mereka pentingkan itu adalah perut mereka. Kaya apa caranya parut tu baisi. Kada peduli nang masuk tu halal kah, syubhat kah, haram kah, kada penting, nang penting kanyang. Itu orang wahini. Karena yang mereka pentingkan itu perut. Nya kada penting lagi halal haram, asa parut baisi. Itu orang wahini. Kalau orang bahari paling anti sudah. Orang bahari itu bila sudah urusan bausaha, mun kikiraan duitnya kada halal, tinggalakan orang. Itu orang bahari. Ada wahini kada, nang penting banyak baduit. Masalah halal haram tu kada jadi urusan. Itu wayahini. Karena mereka mementingkan perut mereka. Kamana-mana parut haja dibawa. Ya, kada kawa ninggal pang. Maksudnya tuh selalu mementingkan isi parut nih nah. Kadang-kadang perut ini masih kenyang loh. Masih kenyang tapi tetap dipaksa untuk diisii. Kadang-kadang kita nih ungah, ungah. Masalah makan aja agak banar muha. Harus mengetek di kafe ano. Harus duduk di mall ano makan. Padahal ketika makan, mana ada tuntung. Tabuang sia-sia. Banyak tuh orang wahini nang itu bunyi makan haja baagak tarus. Karena mereka mementingkan isi perut. Hammuhum butunuhum. Termasuk yang lebih parah di zaman ini apa? Dinuhum dinaruhum. Agama mereka adalah duit. Agama kada jalan bila kada ada duit. Patokannya pakai duit. Paling randah banar pian, paling randah banar. Urang di kampung kamatian. Jar urang, ikam umpatlah manyumbahyangkan urang mati di situ. Kada, jar sidin. Jar urang, napa maka kada? Dada dapat amplop aku, jar. Kanapa manyumbahyangkan urang mati maka baharap amplop? Sedangkan itu ladang pahala nang gonol, nang kada kawa didapat di lain waktu. Kenapa orang nyumbahyangkan orang mati itu dapat pahala 1 kirot? 1 kirot lebih ganal daripada Gunung Uhud. Apalagi sawat umpat maantarkan ka liang lahat, dapat 2 kirot. Hanya bisa didapat saat itu. Kenapa ukurannya amplop? Bila amplop kadada, kada umpat nyumbahyangkan. Kan aneh nih ngarannya. Ini namanya dinuhum dinaruhum. Agama mereka tuh ukurannya duit. Kalau kita alhamdulillah bila kamatian rajin di kampung, asal kita ada aja di kampung. Artinya urang bapadah kah kada kah, bila kita dangar pengumuman, datang ta. Ada orang kamatian. Kaitu kita, rukun tetangga. Kita gin pacang mati kena. Amun ada urang mati nang diharap amplop, tia amplop, busiah saurang mati pas kada kawa maamploki urang ya, Pak. Dada lah nang nyumbahyangkan. Nah, makanya jangan kaitu. Itu di akhir zaman, ma'asyiral hadirin. Belum lagi fitnah-fitnah yang merajalela, ampun maaf kepada para pendakwah yang mereka mengukur ukuran dakwah mereka selalu dengan duit. Wani piro? Berapa wani, jar? Munnya mau undang aku caramah, berapa wani? Masa kaya kaitu, kada baadabnya pang lawan Rasulullah. Ilmu tu di mana maambil? Datangnya daripada Nabi Muhammad, "Ittabi'u man la yas'alukum alaihi ajra." Nabi Muhammad tu seperti itu, Nabi tidak mengharap apa-apa. Tapi kok tiba-tiba ketika dipinta memberi nasihat, memberi tausiah, ketika dipinta oleh orang, tiba-tiba bepandir, "Wani berapa?" Jangan seperti itu. Makanya kita diajarkan selalu dan tu rancak dibulik-buliki sebagai pengingat gasan ulun, gasan pian semuanya. La nas'al wa la narud wa la naddakhir. Jangan minta, jangan menolak, jangan menumpuk. Itu prinsip itu. Meminta kada boleh, menolak kada boleh jua. Mau orang membarii sambut. Orang kada membarii, hadangi jar, luput. Itu ngarannya maharap. Orang membarii sambut aja. Kena bila sudah banyak artinya jangan ditumpuk sampai waktunya berzakat, kaluarakan zakatnya, waktunya sedekah, sedekahakan. Kaya itu tuh harusnya tuh. Jadi kita ini hidup di zaman akhir di mana kita saat ini sulit untuk beramalan, ma'asyiral hadirin. Maka amalan-amalan di akhir zaman ini yang paling disarankan adalah amalan nang gawiannya singkat, gawiannya kada uyuh, tapi pahalanya ganal. Itu nang kita cari. Nang kaya hadir majelis ilmu nih. Hadir majelis ilmu nih kan gawiannya nyaman. Baudu kada baudu kada jadi masalah. Baudu bagus, kada baudu ya kada apa-apa. Duduk di majelis sambil mangantuk ya biasa. Kada jadi masalah. Duduk mendangari tuan guru berceramah, mendangari tuan guru membaca kitab. Sampai disebutkan oleh baginda Nabi napa? Ya bna Mas'ud. Ketika Nabi bapandir wan Ibn Mas'ud, ya bna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin. Wahai Ibn Mas'ud, ikam duduk di majelis ilmu satumat, kada manjapai pulpen, kada menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi ikam daripada memerdekakan budak 1000 ikung. Wa nadharuka ila wajhil alim, dan ikam mancangangi muha orang alim, khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Lebih baik bagi ikam daripada menyumbang 1000 ikung kuda untuk di jalan Allah. Gawiannya nyaman, tinggal beduduk dengari. Takana sambil mangantuk sidin, teguring, tebangun kena pulang sambil bededengar nih. Nyaman lo gawiannya. Mana kipas angin ada. Mun bahari orang ke majelis taklim pakai papat aja. Tahu lah papat? Kipas tangan. Nang baanyam tuh papat, kami di Kalua nyambat. Nah, ada lo nang baanyam dari purun kah? Purun. Nah, papat. Bahari gitu aja orang nah, makanya orang bahari dada nang setroknya. Wah, ini kipas angin nang setrok. Orang bahari tangan begarak leh, begarak. Ada wahini kita kada tapi banyak begarak lalu am setrok macam-macam jadinya, apalagi pikiran camuh makin setrok lagi pian. Nah, pikiran ni bilanya camuh bahaya pian. Nah, makanya duduk di majelis ilmu ni untung banar, untung banar pian. Berikutnya amalan nang bagus di akhir zaman ni digawi napa? Naum, guring. Ah, kanapa guru? Guring maka baik di akhir zaman? Lebih baik guring ketimbang apabila kita ni bangun, kita pasti tagawi maksiat. Berarti guring kita tuh menyelamatkan daripada kemaksiatan. Lebih baik. Maka kalau kita melihat-lihat nih, amun kita nih kada guring, batamuan urang tagawi dusa. Siapa-siapakah dikuya? Kada tatamu orang, HP nang dibuka. Balilihat nang kada baik, men-scroll TikTok macam-macam eh. TikTok tuh pian mun bagi kami itu sampah. TikTok itu sampah. Kenapa maka sampah? Karena TikTok itu kadada adab sama sekali. Kada tahu di Habib, kada tahu di Tuan Guru, kada tahu di siapa, urang disambati. Itu TikTok. Lebih mending Instagram, Instagram masih ada filter. Kalau TikTok terlalu bebas. Bebas orang handak basasambat macam-macam. Kada saikung badua pian nang gara-gara TikTok itu cerai rumah tangga. Kada saikung badua. Gara-garanya nyam bini katuju men-scroll TikTok. Itihi TikTok. Taguk pandir TikTok, sarak lawan laki. Kan bungul kaya kaitu. Nang katuju maulah urang sarak berumah tangga tu nama setannya Dasim. Dasim, itu setan, ngaran setan. Si Dasim ini gawiannya meolah orang dua laki bini bakalahi supaya cerai. Tapi wayah ini nang meolah cerai itu TikTok. Berarti hantunya tuh TikTok. Si Dasim tuh TikTok. Itu wayah ini. Banyak ibu-ibu gawian kita nih banyak. Tuh tasbih ada dikatik. Tuh Quran ada dibaca. Tuh dalail ada dibaca tunggal dikitan. Nih HP haja dikulai. Ada nang balaki lawan HP. Kada tahu di laki lagi, laki cungkung di higa ya kada tahu. Itu balaki wan HP ngarannya, selingkuh lawan HP. Laki diapai laki, oh. Pikirakan sambil binian eh. Pina nganga-nganga aja gawian. Laki di higa HP dipicik, mana adab lawan laki itu mana? Nah, itu perhatiakan itu bujur-bujur. Ada jamnya, micik HP itu ada jamnya, ada waktunya. Saatnya bahadapan lawan laki, oh ini tugasku sebagai bini melayani laki. Stop micik HP. Ada tugas lawan anak, stop micik HP. Lawan anak pulang. Kaitu urang, nah ini kada HP dikulai. Kaitu pang. Han urang wahini pian. Urang wahini tu lapah banar. Makanya lamunnya bangunnya kita ini maulah maksiat, lebih baik guring. Guring yang menyelamatkan kita daripada maksiat itu lebih baik ketimbang kita bangun tapi maksiat. Lebih baik di akhir zaman ini ulun rasa, ya, mun misalnya kita nih tababanyak guring, insya Allah lebih selamat. Nah, cuman walaupun kita faham hukum dalam agama kita talalu banyak guring itu makruh, memang. Lagi puasa talalu banyak guring makruh, memang. Tapi kalau guring kita dasar tujuannya, niat kita untuk menghindarkan diri daripada maksiat, itu lebih baik ketimbang kita bangun. Nah, itu ma'asyiral hadirin. Kemudian di akhir zaman ini, problematika kita yang paling parah itu disabdakan oleh baginda Nabi. Kata baginda Nabi, "Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru 'alar rijal minan nisa," jar Nabi. "Ma taraktu ba'di," tidaklah aku meninggalkan sesudah aku, fitnatan, akan satu fitnah, akan satu ujian, hiya adarru 'alar rijal, yang lebih memudaratkan terhadap lalakian, minan nisa, daripada bibinian. Artinya fitnah di akhir zaman sepeninggal Nabi Muhammad nang paling berbahaya bagi lalakian adalah bibinian. Maka zaman kita ni biniannya banyak. Hari ini ja nah lihat eh. Mana ada lakiannya nang kaka ini ha? Biniannya nah teh bahambur. Kababanyakan binian. Ini wayah ini kababanyakan binian. Lalu di akhir zaman ini fitnah nang paling ganal, fitnah bibinian. Kalau syaitan tuh lah tipu dayanya tuh disifatkan oleh Allah, "Inna kaida syaitani kana dhaifa." Tipu daya syaitan itu sebenarnya lemah, jar Tuhan. Tapi ketika Allah mengomentari cerita bibinian di cerita Nabi Yusuf itu, sampai Allah mengatakan, "Inna kaidakunna azim." Tipu daya bibinian tuh besar banar. Ini nang banyak maulah lalakian KO di akhir zaman. Apa KO-nya lalakian di akhir zaman? Gara-gara bibinian. Maka sesuai di akhir zaman wayah ini, Jibril itu turun mencabut sifat malu daripada bibinian. Nang ujar malaikat Jibril, "Arfa'ul haya'a minan nisa." Aku mengangkat sifat malu daripada bibinian. Karena bibiniannya kada tahu disupan, akhirnya lalakian banyak kena fitnah bibinian. Apa fitnahnya? Ya banyak, ada yang terjatuh dalam zina. Wal iyadzu billahi min dzalik. Terjatuh dalam zina. Binian kada supan lagi manawarakan apam. Kalau apam wadai kada masalah. Ini amunnya apam barabai kan halal, Guru. Ini apam barumbai, Guru. Susah ini. Apam barumbai ini. Kalau jalan nuju ka Puntik ini balobang-lobang, itu berbahaya sebenarnya. Makanya mudahan pemerintah mendengar ini supaya diaspal ini, supaya licin nih. Jalan yang berlobang itu berbahaya. Tapi lebih berbahaya lagi lobang yang berjalan. Bahaya itu. Itu fitnah akhir zaman, ma'asyiral hadirin. Fitnah akhir zaman seperti itu. Tambah akhir zaman ini otak kaum muslimin itu dicuci. Dicuci pakai apa? Dicuci oleh pemahaman-pemahaman mereka yang benci terhadap orang kawin. Oke, kawin satu kada apa-apa, tapi kalau sudah kawin dua itu dibenci. Apalagi orang kawin tiga, dibenci. Kawin empat, tambah dibenci. Yang menanamkan itu, memprovokatori itu, memprovokasi itu, mereka-mereka yang benci dengan aturan Islam. Islam nang maatur, tapi diulah seakan-akan jijik dan kotor di mata masyarakat. Tapi apabila ada orang pacaran, ada orang selingkuh, ada orang manjablay, ada orang kumpul kebo, masyarakat welcome. Masyarakat kayaknya kada mau tahu, biar he inya aja, inya jua nang bagawi dusa, kan bungul pandir nang kaya itu. Tapi bila sudah ada orang babini, bila sudah ada orang kawin, hamuk manyambati, dasar kada pintar nih aja, nang kada pintar tu nyawa aja sidin. Kan ini akhir zaman, ma'asyiral hadirin. Yang halal dipermasalahkan, yang haram kenapa welcome? Yang haram kenapa kada dipermasalahkan? Di akhir zaman. Jadi akhirnya, ampun maaf Bu, ampun maaf. Ulun memang tidak menyuruhkan pian masalah itu. Apa namanya, kalau laki pian memang kada mampu, ya jangan berpoligami, jangan handak babini banyak. Kasihan laki pian nanggung dosa, tanggung jawab barat. Tapi mun ada orang manggawi, jangan disambati. Karena inya halal. Daripada nang melihat laki maantoi di warung jablay. Itu parah nintu. Itu parah itu. Bahkan Bu ai, ada bibinian nang saking kurang ajarnya nih muntung. Saking kurang ajarnya muntung bibinian. Aku jar guru ai jar, hakun lakiku nukar lawan lahong daripada inya babini baasa. Kan bungul nih, Nek. Bibini nang kaya ini bungul ngarannya. Di mana maandak iman tuh di mana? Nih otak dipakai, akal dipakai, iman tuh di mana? Maka sampai bapandir kaya itu. Berarti hakun laki bezina ketimbang laki kawin halal. Itu banyak tuh orang wahini anti banar nang kaya itu. Makanya bibinian ini fitnah besar. Kalaupun bibinian tuh sudah diambil jadi bini oleh kita, tambah pulang lalakian ai. Fitnah jua gasan kita nang jadi laki. Ma kita diuji lo bila bisi bini tuh, kaya apa mendidik bini supaya mau sembahyang. Nya ada binian tuh nang kada maasi, bisa ya ku sembahyang kena aja. Seharian kada besembahyangan. Ini fitnah gasan lakinya. Ujian gasan lakinya. Dan ini tanggung jawab lalakian kita. Makanya jangan handak sing bini-bini. Tanggung jawab tuh dipikirakan, jangan bapuku pagalangan ganal, butuh ganal, kawin. Jangan bapuku nang kaya itu haja. Napa bampek? Orang handak kawin tuh bailmu, bailmu. Jangan bapuku duit ada pagalangan ganal, sadang muruk salawar kuitan. Jangan nang kaya itu aja. Dikaji ilmu. Ikam bisi bini itu lalakian ai mandidik wan bini. Bini kada sumbahyang, ikam madahi kada? Bini mambuka aurat, ikam malarang kada? Bila kada tu berarti ikam dayus ngarannya. La yadkhulul jannata dayyus, jar Nabi. Kada pacang masuk sorga lalakian nang jadi dayus. Bahkan nya laki nang manyuruh bininya, "Eh, jangan bakarudung," jar. "Jelek ikam tu bakarudung, tuha banar muha." Nya laki nang mancela kaya itu, itu laki-laki dayus. Laki-laki nang kada kawa masuk sorga. Kada kawa masuk sorga. Bini disuruhnya maumbar aurat, kaya apa kisahnya itu? Apalagi bakorinah bini disuruh bajual apam. Makinnya ai bungul sama sakali. Anapa kah di palatar tuh? Nah, kaya itu, Bu ai. Fitnah, fitnah gasan lalakian ini bibinian luar biasa. Tambah di akhir zaman nih, Bapak Ibu, yang ulun soroti, yang ulun soroti di zaman ini, bibinian itu kayaknya kadada lagi merasa takutan minta cerai dengan laki. Padahal ibu-ibu, ketika pian bapadah, "Ceraikan aku," itu dosa pian ganal banar. Ganal banar dosanya. Binian minta cerai itu alasannya apa? Opo alasannya? Alasannya opo? Minta cerai, alasannya opo? Apa alasannya? Bibinian wahini kayaknya bangga, apalagi sudah dapat akta cerai. Wah, langsung pamer di TikTok, bajugit-jugit, madahakan aku ni balu. Kaya itulah. Ma, meminta cerai lawan laki. Apa alasannya minta cerai itu apa? Pian, Bu ai, bakalahi lawan laki, itu dosanya sing ganalan. Mangancangi laki, dosanya ganal banar. Laki pian itu pemimpin, laki pian itu imam, hargai kepemimpinannya dalam rumah tangga. Makanya tuh kalau hendak disimpulkan Bapak Ibu sekalian, sebenarnya laki-laki ini makhluk yang paling terzolimi ada di muka bumi. Siapa yang menzolimi? Bibinian. Bibinian yang menzolimi lalakian itu. Marasa muha tak. Rame sih, rame. Han, kenapa? Sebenarnya yang terzolimi itu paling banyak lalakian. Tapi kenapa lalaki itu bisa bertahan? Kenapa lalaki itu bisa bertahan? Karena inya sayang lawan buhan pian. Kalau pian handak batakun siapa nang paling sayang di antara laki atau bini yang menyayangi, tasayang laki lawan bini pada pian menyayangi laki. Tapi tidak semua wanita memahami hal seperti itu. Mbah, dasar bujur jua. Amun sudah biniannya pina sakit hati, lalu gagarunum aja. Napa-napa, padahal laki itu sudah nukarakan ini, nukarakan itu, bentuk sayangnya tuh inya ungkapakan. Tapi kena bila ada tapahual, binian tuh menggerunum tak. Jadi sebenarnya nang rancak minik, rancak sakit kepala, rancak kepikiran, belakang tuh rasa ditusuk pakai kapak, pakai parang, pakai celurit, pakai silet. Tuh lalakian menyandang, tapi lalakian tetap tampil biasa-biasa saja. Lakian ni banyak membawa beban, tapi tetap takurihing, boy. Belakang kami ini dicucuk pakai belati, ditimpas pakai parang, ditungkih pakai kapak, disilet pulang. Banyak beban, tapi kami bila datang ke hadapan bini, kami tetap takurihing. Kurihing ja, biasa ai, padahal beban barat. Di luar tuh berat masalah, naik ke rumah tambah masalah. Karena bini mamamai, tapi laki tuh tetap ranai. Kadada laki nang saking mauknya nih, ikam kuceraiakan, dada. Kalaupun ada laki-laki nang sangat gampang memainkan cerai, itu laki-laki yang sedikit ada gangguan di otaknya. Makanya Allah meletakkan hak talak itu di lalakian, Bapak Ibu. Lalakian haja nang kawa manalak bini. Karena Allah faham, lakian itu akalnya panjang dan inya bisa meredam amarahnya. Tapi kalau binian kada kawa diandaki hak talak. Ulun jakanya binian nih diandaki Tuhan hak talak, ulun yakin laki dua kali sehari kena talak. Coba ha pian. Bakalahi subuh, kutalak abahnya pian ja. Nah am janya laki. Kena malam bakalahi pulang, kutalak pulang, dua dah jatuh. Satumatnya imbah kawin, talak tiga, selesai am. Tapi Allah meletakkan talak itu hanya pada laki-laki. Karena laki-laki ini otaknya bapikir panjang. Kaya itu inya mikirakan, oh ini masalah biniku nang kaya ini. Diamakan ai dulu, meredam amarah. Ini dasarnya bibinian tuh lagi sangit. Dasarnya. Maka buai bibinian ini bila sangit utak tuh pumput. Ngerti lah pumput? Amun lalakian nih buai sangit paling inya berokok. Nah, japulnya berokok kaya itu nah. Mahilangakan nang mauknya nih. Tapi kalau binian bila inya bamamai otaknya tuh liwar pumputnya. Sampai akal handak bapandir tuh kada nyambung lagi. Layau ke situ kamari pandirnya. Itu binian tuh. Itu, inya akalnya pumput sama sakali dah. Ya, mun istilah kasarnya kada pintar lagi. Kada pintar tuh masih halus, istilahnya bilanya lagi bamamai tuh bungul sudahnya tuh. Hakun aja piring ditawakakan, napa habar? Kena tuntung bapacahan piring, milihi ya. Ya, coba pikirakan, jaka jangan ditawak, mapa tadi manawak? Imbahnya milihin aja bagamatan. Au ja tangan luka, badarah pulang. Siapa nyuruh batatawak tadi? Ada nang sampai kaca nang dipacah. Kaca nang di muka tuh dipacah. Ada nang lawang nang ditimpas pakai kapak. Rakai, awak baduit kada tapi ada. Makanya bapintar-pintar, bapintar-pintar. Hidup tuh pintar-pintar. Pintar-pintar. Mun laki sayangi, dan jangan sampai menuduh tarus lawan laki itu. Laki itu sebenarnya sayang, tapi kadang mereka belum mampu, Bu ai, menumpahkan rasa sayang itu lawan pian. Laki itu handak bininya baas jua, cuma nukarakan kada kawa. Sayang sebenarnya, makanya pian tuh, Bu ai, Bu, jaga, Bu ai, Bu. Bu, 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 dengarlah talinga. Jaga hati laki pian, jangan pian bandingkan laki pian dengan laki orang. Sakit hati itu, kada dihargainya jadi pemimpin. Nya ini bibinian bisa banar membanding laki wan orang lain. Tuh nah, lihati laki si anu tuh jar. Tuh hanyar nukarakan bininya PCX nah hanyar. Pian napa? Ada lah suah nukarakan ulun PCX? Jih, jarnya laki, bisi Suguna tuh gin syukur. Suguna, Suguna dilawan. Suguna tuh pernah jaya pada masanya. Apa? Jangan macam-macam. Jarnya laki, Suguna gin untung. Kada jar. Parai lalu nang jadul nintu jar. Kada pede aku mambawa saruan. Mbah, jarnya laki, saruan tuh ba-PCX ka ba-Suguna sama pada sampai. Bujur ai jar, sama pada sampai jar. Cuman nah urang wahini nang kaitu penampilan. Han bila mau pian bisi bini nang maikuti zaman, maikuti zaman ai, itu pacang minik di kapala. Minik kapala lakiannya nintu. Jangan polah manyamaakan laki lawan laki urang tuh, da mau kaitu, bibinian da bulih kaitu. Kada bulih. Laki saurang, laki saurang ja eh. Jangan nyamakan wan laki urang. Nyamannya aja tuh laki si anu tuh jar. Setiap ada kelebihan pasti ada kekurangan. Mungkin laki si anu tuh inya beduit. Mungkin. Tapi nang ininya lentok nah. Ada laki saurang duit kada tapi ada, tapi caget tarus. Ha? Itu. Itu barang manangnya napa? Ambah nini baharga pada ngintu tahulah. Biar artinya sugih nang bahimat-himat, mun ngini kada cagat napa? Ayo am bibinian ulun batakon nah. Ada lalakian ngininya lentok tapi baduit, lawan kada tapi baduit ngininya cagat tarus, hakon nang mana? Ha, hakon nang mana? Iyalah pilihan tuh ada nang kananya. Nang kami kahandaki guru ai ngintunya cagat baduit banyak. Muha. Nyaman banar. Bapak. Handak kaduanya jar, nyaman banar muha. Mun kahandak tuh biniannya kada kisah, bisi laki tu mana bungas, mana alim, mana sugih, pangajungan, paanakan pulang ya lah, banihnya subur maksudnya. Kahandak tuh kaya itu pang pamahaman lawan bini, bahalat sahari nukarakan amas. Ya lah, kena satatangah bulan ganti mobil. Kahandak, kahandak mahayal itu sampai mati. Mana kawa hidup nang kaya itu, kada kawa, kada kawa. Pasti ada kelebihan, ada kekurangan. Pasti dah nang kaya itu, Bu ai. Ya Allah. Jadi hidup tuh, Bu ai, bapikir-pikir ai sambil. Lapah kami lalakian ni, lapah sebenarnya. Kalau kami ni ditawari sebenarnya, hakun lebih menetap di dunia ini apa lebih memilih istirahat di liang lahat? Kalau melihat dunia seperti ini, kami lebih senang istirahat di liang lahat. Biarlah istri menjadi janda, tidak jadi masalah. Iyalah, daripada ja lakiannya mauk, bini dididik kada maasi, dipadahi manjawab, kena bila ada baapa-apa lawan laki, kada kisah ai mangancang. Kaitulah jadi bini. Jangan, Bu ai, ayo cetak diri pian jadi wanita salehah. Ada orang batakun, "Guru," jar, "apa ciri wanita salehah itu, Guru?" Ciri wanita salehah tu cuman satu, satu ja. Kalau satu ini kawa diaplikasikan pada diri wanita, pasti salehah. Apa itu? Sabar. Kalau binian tu kawa sabar, salehah pasti. Sabar manggawi taat, sabar malayani laki, sabar maharagu anak, sabar itu, sabar ini. Bila kawa sabar tu pasti salehah. Kaya apa aja lakinya, kada apa-apa, pian kaya itu inggih, ulun sabar aja. Kawa nang itu salehah tu. Tapi tidak bagi wanita-wanita yang biasanya menjawab, "Mun talalu sabar, Guru ai, jadi bibinian, bunguli lakian." Ujar. Kada ada nang kaya itu, intinya sabar tu di pian. Kada ada laki handak mambunguli bini tu, kada ada. Kada ada. Ada ai, Guru ai, jar. Nang ada tu sapalih. Kada kawa dipungkiri pang, dasar ada lakian nang mambungulani bini. Sertifikat bini lah digadaikan, apa-apa kah. Itu kan laki mambungulani bini. Nah, tapi kan kebanyakannya napa? Kadada nang mambungulani tu. Niat dasar handak mahimungi bini. Kaya itu makanya, Bu ai, pian harus sabar, Bu lah, Bu. Belajar Sabar, Bu ai, sabar. Jangan sini gin. Nang disampaiakan. Minta rela nah. Bapal nih. Lagi, lagi, lagi. Wala, lapah awak. Handak asa kumpul, ulun handak asa kumpul. Nah, jangan sini gin lah nang disampaiakan. Jadi kesimpulannya, di akhir zaman ini pintar-pintar kita mencari celah untuk beribadat. Itu tah, hadir majelis ilmu, bila asa pacang bamaksiat, bawa guring. Nah, kaya itu pang, bila laki mamadahi inggih pun aja, inggih pun aja binian ai. Lawan syuting lagi diingatakan nih, hidup tuh jangan talalu di medsos badiam. Belajar pang di alam nyata hidup, jangan di alam gaib tarus badiam. Karena di alam gaib tuh kada barataan baik. Lah, hati-hati bisa nyanyuk tuh. Gara-gara medsos rumah tangga hampir pecah. Rumah tangga bercerai gara-gara medsos. Hati-hati tuh. Dijaga bujur-bujur lah, dijaga bujur-bujur. Nah, mana nang jadi tuan guru nih sudah kada kisah dah disambati urang Habib mintu jua. Wahini jadi huhulutan sudah. Jadi nang huhulutan urang, Habib dihuluti urang, tuan guru dihuluti urang. Ngapa-ngapakah ada tarus salahnya, nang bujur tu buhannya tu pang dah. Itu inya pang nang paling alim dah, nang lain salah barataan. Nah, itulah. Jadi itu ja kesimpulannya. Nang mana nang pina kurang simpul, simpulakan seorang. Itu aja gin. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Ulun minta rela mun ada salah, ada khilaf. Mudah-mudahan kita semuaan hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Hadza minni wal afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.